Սիրելի ժողովուրդ, ահաւասիկ Կորնթոսի հնագիտութեան թանգարանն է ասիկա, հին Կորնթոսի, ձեզի կարգ մը բաներ ցոյց տամ ներսը։ Ահաւասիկ կը տեսնէք, սիրելիներ, հռոմէական արձաններ։ Ըսեմ, որ հռոմէական արձանները միշտ հագուստով են։ Եթէ հարցնէք ինչու համար գլուխներ չկան, երկու պատճառներով, գլուխներ եւ ձեռքեր, ինչպէս կը տեսնէք, որովհետեւ ընդհանրապէս հեթանոսական շրջանին, երբ որ կայսր մը կը յաղթէր, ուրեմն ուրիշ կայսրի մը, անոր ամբողջ յիշատակը կը ջնջէր, ուրեմն անոր համար գլուխները կը կտրէր արձաններուն եւ յաճախ նոր կայսրը իր գլուխները կը դնէր, կամ իշխանները նոր իրենց գլուխները կը դնէին։ Իսկ քրիստոնէական շրջանին, որովհետեւ արձանապաշտութիւնը հեթանոսութիւն կը հաշուուէր, անոր համար եւ կը հաւատային, որ անոնց ձեռքերուն մէջ չար ոգիներ պահուըտած էին եւ անոնց գլխու մէջ, հետեւաբար գլուխները եւ ձեռքերը կը կտրէին։ Ահա ատոր համար կը տեսնէք այստեղ արձանները, որ առանց ձեռքի եւ առանց գլուխի են։ Այստեղ կան զանազան տեսակի գերեզմաններ, դարձեալ իրենց գլուխը ջախջախուած է, գերեզմաններ են։ Ասիկա ճատրակի ձի է, անշուշտ խոյակներ են, սիրելիներ, առաստաղներուն վրայ դրուելիք հռոմէական խոյակներ են, տեսնէք։ Հսկայ արուեստ կայ, միշտ հռոմէական արձանները ուղիղ կանգնած կ'ըլլան եւ, ուրեմն, ասանկ լրջութիւն ունին հռոմէականները, իսկ յունականները աւելի մերկ կ'ըլլան, քիչ մը վեր ձեզի ցոյց կու տամ։ Տարբեր չաստուածներու, Հեֆայստոսի օրինակ, Ափոլոյի չաստուածներու ահաւասիկ բաներն են, ասոնք մարմիններն են, ասիկա տղամարդու մարմին է, պատերազմի, ուրեմն, յունական պատերազմի չաստուածներու բաներն են, սիրելիներ, արձաններն են։ Եւ ինչպէս ըսի, այստեղը ահաւասիկ պատերազմական չաստուածներու արձաններ են։ Ափոլոյին եւ տարբեր չաստուածներու։ Տեսէք, ասիկա սքանչելի բան մըն է, սիրելիներ, ուրեմն Նայքիին, Նայքի կը նշանակէ յաղթանակ, յաղթանակի, ուրեմն, չաստուծոյ արձանն է։ Ասիկա, սիրելիներ, Զեւս չաստուծոյ, որ աստուածներուն, հեթանոսական աստուածներուն հայրը կը համարուի Զեւսը։ Շատ հետաքրքրական է Ասկլեփիոնը, սիրելիներ, Ասկլեփիոնը, ասիկա իրենց բժշկութեան չաստուածն էր Ասկլեփիոնը, եւ, ուրեմն մարդիկ կու գային այս չաստուծոյ, կը խնդրէին, որ զիրենք բուժէր, ինչ ցաւեր որ ունենային մարմնի իրենց անդամներուն, ձեռքի, ոտքի, ուղեղի, տեսէք, սիրելիներ, իրենց մարմնի որեւէ մէկ անդամներու, ինչպէս նաեւ, սիրելիներ, կուրծքի եւ այլն, տեսակ-տեսակ ինչ որ հիւանդութիւններ ունենային, կը բերէին արձանները եւ այդ չաստուծոյ կը նուիրէին, եւ չաստուածը, այս Ասկլեփիոնը, երբ որ զիրենք բժշկէր, ասիկա ահաւասիկ արձանն է, սիրելիներ, Ասկլեփիոսին, այս արձանը շատ հռչակաւոր արձան մըն է։ Ուրեմն Ասկլեփիոսը, երբ որ իրենց աղօթքը լսէր, այսպէս ըսած, եւ բժշկուէր, մարդիկ այսպիսի յիշատակարաններ կը բերէին անոր դիմաց, տաճարին մէջը։ Տեսէք, սիրելիներ, ինչ քարեր են Զեւս չաստուծոյ, ուրեմն, նուիրուած։ Այստեղ հետաքրքրական բան մը տեսայ, կ'ուզեմ ձեզի ցոյց տալ։ Ուրեմն, ինչպէս ըսի, քրիստոնէական շրջանին այս վայրը, Կորինթիոսը, քրիստոնէական եկեղեցւոյ վերածուեցաւ, հետեւաբար մեծ հաւանականութեամբ բիւզանդական այս խաչը եկեղեցւոյ, ուրեմն, մաս կը կազմէր, ինչպէս նաեւ այս բոլորը։ Այստեղը նաեւ հրէական մինորան տեսանք, սիրելիներ, տեսէք, ուրեմն եօթը, եօթը բանով մէջտեղը եւ երեք, երեք ճիւղերով, հրէական մինորան էր, որովհետեւ անցեալին, սիրելիներ, այստեղը շատ մեծ հրէական գաղութ կար եւ տեսէք, այստեղ արդէն գրութիւնը գրուած էր, հռոմէական սինագոգ մըն էր, Հռոմի, այսինքն Կորինթոսի մէջ սինագոգ մըն էր եւ Էվրա, այսինքն եբրայեցի կը նշանակէ։ Ղորղէ Էվրա, եբրայական, ուրեմն, սինագոգ։ Այս բոլորը այստեղէն գտնուած են։ Այստեղը ինչ որ հնագիտական գտած են, չաստուածներ, չաստուածներու իրենց նշանները, տեսէք, սիրելիներ, որ կ'ըսէի ձեզի, որ կորինթացիները ծաղկամաններու վրայ կամ ամաններու վրայ կը գծագրէին եւ վերջը աթենացիները առին նոյն ձեւը եւ իրենք ալ ըրին, եւ այս էր, որ պատճառ եղաւ պատերազմների երկար տարիներ։ Այս է, տեսէք, զանազան տեսակի կենդանիներով, իսկ ասի ալ կորինթական, սիրելիներ, իրենք արծաթ կը գնէին դուրսէն եւ կորինթական հայելի էր, եւ այս հայելին կ'արտածէին ու կը ծախէին դուրսը։ Այս մէկը, սիրելիներ, եթէ ձեզի ծանօթ է, Պարսկաստանի մէջ յաճախ ծանօթ է, ուրեմն ինքը կէս առիւծ եւ կէս թռչունի նման կենդանի է, որ Պարսկաստանը կը խորհրդանշէ եւ հետեւաբար Պարսկաստանի դէմ պատերազմի խորհրդանիշ է։ Տեսէք, կուժերը, ծաղկամանները, ամէնքը այսպէս գծուած կ'ըլլային, ասոնք կորինթական գծագրութիւններ են։ Ահաւասիկ հայելի մը։ Ատոր համար Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, մենք հայելիի մէջէն կը տեսնենք, կ'ըսէ։ Okay. Yeah, these are the tombs of these two guys. So these two guys and these two guys. Ահաւասիկ, սիրելիներ, կը տեսնէք։ Ասիկա մահուան անկողինն էր, սիրելիներ, ուր երբ որ մահանային, մէկ շաբաթ, 9 օր սուգ կ'ընէին եւ վրան պառկած կը պահէին։ Գերեզմանները, ահա, սիրելիներ, հնագիտական սքանչելի գործեր։ Ահաւասիկ աթենացիներուն գործը ասոնք են, սիրելիներ, ասիկա աթենացիներուն գործն էր, ասոնք ալ կորինթացիներուն գործն էին։ Տեսէք ինչ սքանչելի աշխատանքներ են։ This is how Chiron is usually portrayed, like, a more sophisticated, like, 'cause he was, like, the simple Ասոնք ամբողջ այստեղէն գտնուած են։ Սֆինքս է, եգիպտական սֆինքս է, որ կորինթացիները որդեգրած էին, իրենք ալ։ Աս ալ առաստաղի տուներուն վրայ դրուելիք կղմինտրներն էին։ Տեսէք, սիրելիներ, ինչ սքանչելի աշխատանքներ են։ Ասոնք կանթեղներ են, որ իւղ կը լեցնէին եւ կը վառէին։ Չաստուածներու գլուխներ են։ Աս ալ, սիրելիներ, կորինթական, ուրեմն, սաղաւարտ էր, Կորինթոսի զինուորները կը հագուէին եւ սուրը։ Աս ալ մեծահարուստ եղած է, սիրելիներ, եւ Հերոդէս Ատտիկուսի, ուրեմն, արձանն է, այստեղ ալ գրուած է, որ Հերոդէս Ատտիկուսը այստեղէն քալած է, որովհետեւ ինքը աթենացի եղած է, բայց Կորինթոսի մէջ մեծ ներդրումներ կատարած է, բարերարութիւններ ըրած է։ Ահաւասիկ արձանները։ Կը տեսնէք, սիրելիներ, հռոմէական արձաններ, յունական արձանները մերկ են առաւելաբար, իսկ հռոմէականները, ասիկա Օգոստոս կայսրին արձանն է, հագուստով է։ Իսկ ասիկա Գայոս Սեզարին, ուրեմն, արձանն է։ Յոյները աւելի կը սիրէին մերկ ներկայացնել իրենց մարմինները որպէս առողջութեան, հզօրութեան խորհրդանիշ, իսկ հռոմէացիները, սիրելիներ, աւելի հռոմէական իրենց թունիքով, իրենց հագուստով, ինչպէս կը տեսնէք, եւ այդպէս հաստատ վիճակի մէջ կը ներկայացնէին։ Ասոնք ալ երկու ստրուկներու արձաններ եղած են, որոնք տաճարի մուտքին դրուած են։ Ընդհանուր կերպով, սիրելիներ, ուզեցի ձեզ ներկայացնեմ այս բոլոր հարստութիւնը, որ անցեալէն հասած է մեզի։ Աստուած ձեզ թող օրհնէ, ուրախ մնացէք Յիսուսի սուրբ շնորհքով։ Աս ալ քրիստոնէական, ուրեմն, կաղամար է կամ իւղ կը դնէին եւ կը վառէին մէջը պատրոյգը։ Տեսէք այս սուրը։ Շատ բարի, սիրելիներ, Աստուած ձեզ թող օրհնէ, առողջութեամբ լեցուն կեանք ունենաք։ Օրհնեալ եղէք։